Sa kamauotan na mapabaskog ang kaaraman kan hobenes na naglalalang isyu sa climate change. Pigtripo na 50 sangguniang kabataan o SK chairpersons sa Talisay, Camarines Norte ka nakaaging simana ka na Bicol Party List para sa serye nin workshops asin manlain-lain na aktibidad. Ana sabing pagtiripon, bentahin ng gadaa sa SK chairpersons na sina Rizal Nakpel kan Barangay Kalintaan asin Kathleen Ann Merialias kan Barangay San Isidro. Bilang leader, dapat sa naman daang igwasindanin mahiwas na kaaraman urog na saman iba-ibang isyu araw nga ni kan climate change. Asin kung paano makakataong ambag sa pagpapabaskog kan kapalibotan. Kaya sa siring daang pagtiripon, mas magigisindang kapaki-pakinabang na lider sa saindang barangay. Natuto ako doon sa resource speaker kanina. And also, I can say na ang nature and humans are really interdependent with each other dahil humans provides life, nature provides life for us and us are responsible to take care of our environment. Based din po sa dito sa tutunan ko, kasi pagpapatuloy ko lang po yung pag-create ng mga innovative ideas in which has may engage po yung mga kabataan na pagtuunan po ng pansin ang pag-alaga sa kalikasan para ma-reduce po ang effects ng climate change. Naimbitaran sa naunang bita na pagtiripan ng SK Chairperson hali sa Daet, Mercedes, Talisay, San Vicente, San Lorenzo, Paracali, asin Basod. May mga youth volunteers man. Kabali sa mga piglatag na aktibidad iyon poster making contest, yell making contest, role playing contest, pledge of loyalty bilang sarong climate warriors, asin tree planting activity. Malaking tulong to sa atin para malutasan natin yung mga darating na bagyo kasi unang-una ay yung pagtatanim kasi siya yung makakatulong sa atin para makaiwas sa mga baha. Labi man ay pinagpasalamat ni Marshal Barrios, ang Municipal Administrator kan Talisay, na napili kan ako Bicol Party List ang sa indang lugar na pagkundusiran kan aktibidad. Ang LGU Talisay po ay patuloy na susuporta sa advokasya ng Ako Bicol para sa pag-address natin sa climate change at nakakatuwa na ang binigyan natin ng seminar mismo ay ang mga kabataan dahil sabi nga nila, ang pag-address ng climate change ay nangangailangan ng isa o dalawang henerasyon. Asigurasyon man kan partido na padagos indang mabuso nin mga programa asin inisyatibo, tangali na padagos na makataunin magayo na ambag sa kapalibotan na syertong papakinabangan kan mga masunod pang henerasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.